Hello friends, mosangkor YouTube channel norno haino hai lamsogo ang noroni friend Paris haino hai ang noroni bagi tini online earning bahage khlainai obo hai video tifai gati kaisa belakina kotal norok jotno saimano ani o channel angkha online earning bahage khlainai zero investment by. So friends obo haino tini ni video hongkai obo kaisa browser like Google hai o browser no use khlaimani bising sing o browser ni bising tei bitcoin bo earning khlaiman hingke friends norok bitcoin hingke baksa wanjakun man bahike bo earning khlaiye bahike chini Indian currency o convert khlainai haipun friends norok mutabono de ang norok no live payment proof bo phunungnai tai o browser ni bising tei sing bahike chini earning khlaiman obo phunungjangnai last live payment proof bahike khlai abo live payment proof rjangnai to nai tongdi skip ta khaidi hingka aboni bagi no norok tomungno ani o channel hai kaba online earning khlainjaknai obo hai video tep nainani muchungo ba chajago hingke norok please norok ani o channel no subscribe khlaidi aboni logi bell ni icon bo kisa click kharidi tamoni bagi hingke jepur ang norok ni bagi online earning related video upload khlai ke hingke norok ni oro notification sawinai tai norok no sakang nainai online earning khlainani sep nahar mannai hingke norok ni friends songno bo kisa share khlaidi hingke friends video senglai senai obongkai crypto tab browser o crypto tab browser ni bisingtei sing bitcoin bo earning khlaimanai hingka obo bahike nadi norok description box o oboni link mannai o link tei norok join khlaidi obo ke kaisa browser obo bahike khlainai hingke oro tabuk saka naidi norok o link o hapka hingke no norok ni email lakoro winai oro hapdi hingke obo hai saka o kaisa mannai saka o mankha hingke oro click khaidi oro click khaike hingke tabo kaisa page khulujaka hingke bo ke saka tisani hingke oro norok nukhana add block status obono on khairidi armoto on no obo haike off manai nero on khairidi hingke on khairikha hingke obo haike phainai crypto tab dashboard oro click khaidi oro click khaike hingke kaisa page khulujaknai o page khulukha hingke obono nadi oro ani already mining choli tongo bitcoin mining obo haike anoro wngkha 0.00001013 BTC mane 1013 sotosi wngkha hingke oro minimum withdraw hingke 0.00001 wngkha hingke no withdraw rimano aboni bagui ang norok no tini anoro already 1 kajak hingke ang norok no live payment proof phunungnai norok aboni bagui no skip khlaiyawi naitongdi last ang payment proof phunungnai hingke tabuk sagranai obo earning bahike khlainai oro earning khlainani hingke tinta type tongo tinta type ni bisingo nung oro buino refer khlaiwi bo nini mining no o je mining oro choli tongmani obo speed ngai oro tebo barinai hingke nini earning bo dakti kwbang nai hingke obo kaisa refer khlaiwi norok jesuk refer khlaidi abtono nini oro mining speed ngai hingke obo kaisa thangraka hingke second hingke oro hingke norok invest khlaiwi bo norok mining khlaimano invest khlainai norok ni mining speed khlainai norok income kwbang khlaimano hingke friends ang norok no obo invest khlaidi hinui suggest khlaimaya norok oro free no khlaimano free no mining khlaiwi earning khlaimano norok ni friend rok no ruinai earning bari mano hingke norok invest khlainai je khlaiya abo norok ni thani hingke oro saka tongo oro nukhana norok oro click khaike hingke obo haike nugo obo haike nukha hingke oro tongo iko oro puila o
obo monthly buso oro monthly click khaikhe ke obo hai rok khai nukjago oro nor invest khaimano hingke obo khlaiyawi tei kisa last hingke nini kaisa ID baino nung multiply device use khlaimano romdi nini thani mobile kaisa tongo tei nogo tei 2-3 ta tongo tei nini laptop ba computer tongo hingke norok aro bo nung je oro o email ruinai o browser open khlaimani o email no nung aro tei kubuni device obo email no khlai obo haike multiply device use khlai nini je earning mining speed khlai nini earning kabang khlaimani friends hingke obo baiki income khlaini oro norno phunuka gabon bagino ang video no asuk log riyawi datino parinani saitogui tongo nok kisa nasingni hingke tabuk phunuknai live payment proof bahaike norno ang phunuknai obo ang phunuknai norno naidi hingke oroni ang transfer khainani hingke kaisa wallet tongnai exchange wallet ni bisingtwi no ang aro rang mane oroni bitcoin no rohorui aroni simingke sini bank o swng naimano hingke abo hingke Coinswitch kubir kaisa application tongo exchange khlaijaknai abono norok account khulugui nadi aboni link norok nangkha hingke ang description box o riwano haikeba kaisa WhatsApp group link riwano norok ayang tikhe ano kwrwnghodi ang norok no Coinswitch ni link rohonai hingke norok naitongdi ang tabuk Coinswitch account khulungnai norok Coinswitch account norok nukha oro norok balance bo suk tong hingke norok omno oro account khuluka hingke ani link ni bisingtwi khuluka hingke norok khulukmani logi logi no free oro bo 50 rupees ni bitcoin free mannai hingke norok o je Coinswitch kubir no norok buino change mane refer khlai bo norok 50 rupees khlai per refer income khlaimano hingke oro per day 3 jona refer khlaimanai oboni video norok naina hingke oboni video ang norok no description box o link riwano norok abo nainai bahai ke joto transfer bahai ke cryptocurrency ni bitcoin ethereum dogecoin obo hai rok sell khlai bahai ke buy khlai tai sini bank o bahai ke transfer khlai oborok bebak aro detail tongo norok abo nai khulugoiman friends obo tabuk norok ani Coinswitch wallet nukha exchange wallet gang oro phaikya hingke direct oro portfolio thangka hingke oro portfolio thangka oro bitcoin o bitcoin no click khainai o bitcoin no click khaikya hingke oro saka o tongo oro obo click khaiui oro I agree click khainai I agree click khaikya oro ani je oro bitcoin address mangkha o bitcoin address no copy khaina kha bitcoin address copy khlaimani yagulo tabuk swng haino hai taisa chini crypto tab browser o thanglainai haino hai chini crypto tab browser o haimani yagulo songoro nukha tologo withdraw BTC oro click khainai withdraw BTC o click khaimani yagulo tekesa page open nai oro chung nuknai oro bitcoin address tai payment amount oro enter ma khainai obo haike tei oro I am not a robot click khainai hingke puilano swng thaijakgo Coinswitch kubir ni je bitcoin ni address copy khlaimani obono swng oro rigranai add new address oro paste khlaireka paste khlairmani yagulo saka tisaka oro amount ma box sanai sorry oro se address o oro khe swng amount so marnai
amount je oro tongmani omono riri bainai enter amount maximum omono joto no riri kha hingke oro o thangai I am not a robot o click khainai click khaimani yagulo tick mark jakha hingke tabo oro withdraw click khainai withdraw click khaimani yagulo haina haita kaisa page faikya confirm withdraw oro open inbox oro click khainai open inbox o click khaimani yagulo abo chini email o mail fainai hingke tabo chung mail khulugui manainai kisa wait kaji loading tongo obo haike nukjakha hingke tabo chung thanai mail box o thanai friends naina dinarok tabo oro mail faijak crypto tab team withdrawal confirmation oro click khainai oro click khaikya hingke tabo oro page kaisa open nangnai oro tamo phai nagrana angbo tabo no first withdrawal khlai tongo kemno phono share bo khlaio refer khlaiyako tam bagui hingke ang sakon payment proof naipigrana aboni yagulo se ang norway share khlainai hinai obo nasing tongmani hingke oro phaikya oro confirm withdrawal oro click khainai click khaimani yagulo tamo phainai loading tongo kisa wait khaidi hingke obo haike phaikya hingke direct ani je crypto tab browser no click khainai oro click khaikya hingke tamo nukjak tabo obo page open nai je crypto tab browser oro obo haike phaikya withdrawal confirm hingke oro tamsa we will make the payment of BTC soon. It usually take within 1 business day. Komse kom 24 hour nangnai saljan bisingo no accept ungpainai successful ungnai hingke chung taisa dashboard o thangai nai okay nai okay hingke oro nukha obo hai hingke tabuk je dashboard o thangai oro phaikya go to dashboard o click khaikya hingke oro ni je bitcoin je satoshi tongmani obo tara tanjakya nainai tanyako friend abo jefuru payment successful ungkha hingke oro ni automatic tanjaknai hingke obono bufru phaino nasingui oro no payment proof nungnani siba hingke video no kisa post khlai ang nasingnai jefuru phaio abo taisa norbai kwrwngphinai. So friends crypto tab browser o je noroni bwskango live withdraw khlaimani 12 August 4:20 PM rogo khlaimani ngana hingke totality ni tabo horni 11:17 PM tini date hingke 13 August khlaikha suk time ni yagulo tini tabuk SMS phaikya oro norongni bwskango tabuk nang first o SMS khulungnai obo haike phaikya ang aro withdrawal khlaimani 0.00001013 BTC Satoshi abo transfer khaimani obo tabuk no phaio ang je ani Coinswitch kubir account no exchange account no transfer khlaimani obo khe SMS phaimani tabuk nainai te kaisa mail bo phaijak mail bo phaikya 11:17 PM abo phaidaro open khainai oro phaikya dear user your deposit BTC in your Coinswitch kubir account is successful yoba haike phaikya hingke tabuk hingke je Coinswitch kubiro phata phaikya abo norokno phunuknai
oro etung paika oro click khainai oro click khaika hingke sakati sanai sakati saka oro tongo orders and history oro click khainai oro click khala kya hingke oro sengtanai history o click khaike hingke oro naidi 13 August 2021 11:17 PM receive BTC busuk paike sini Indian currency hogai 36.02 ainar oro sini Indian currency o paike so friends hingke norok abono norok ni biskango live withdrawal clap nuka o je crypto tab browser bahai ke use khlainai bahai ke earning speed khlainai earning speed khlaimani taisa haina hisabe friends norok oro free join khlainai norok refer khai di nini friend rok no refer khlaimani yagulo nini speed barinai friends norok o video no hamjaka hingke naithokjaka hingke earning khlaina muchungjago hingke haino hayang norok no sao norok comment khai sadi chajak hingke tei ang norok ni bagui tebo omo hai video tebo nangmani rok tubunai hingke norok subscribe khlai di tei norok ni friend rok no share khlai di amsuk sawui no ani tini ni je live withdrawal khlaimani crypto tab browser omono tabuk no mathakjanai horkam hambai।